Buenos días. Agradezco a los compañeros italianos que nos hayan dado la oportunidad de transmitir a otro pueblo hermano y a los demás que están aquí también como invitados cuáles son nuestras luchas y qué es lo que estamos demandando en España. Lo primero que tengo que decir es que en España un presidente, mejor dicho, un ministro, luego presidente de una caja de ahorros, dijo: es el mercado, amigos, y con eso ya se lavaba las manos de todo. Eso es lo que nosotros estamos demandando. Voy más despacio, ¿verdad? Sì, vabbè, la compagna ringrazia insomma, la possibilità di... Allora, la compagna ringrazia la possibilità di essere oggi qua con tutte queste realtà non solo italiane, se no anche europee. Allora iniziamo la presentazione citando quello che aveva detto un presidente che era ministro. Chi era? Il ministro diceva, per giustificare tutto quello che stava succedendo con la sanità, e faceva una citazione dicendo il mercato amici, no? Nel senso essere il mercato amico, no? Come giustificando tutto quello che stava succedendo, la piegatura che sta prendendo la sanità è dovuta anche il mercato è così e non c'è niente da fare. Y en términos de sanidad y de salud, el problema, bajo mi punto de vista, no es la economía, no es el dinero, mejor dicho. El problema es la ideología, es la política y las prioridades que deben de dar quienes están dirigiéndonos o representándonos en las distintas instituciones a todos los niveles. Il problema di questa piegatura, questo deriva della sanità, non è un discorso economico, se no un discorso ideologico e come viene gestita la volontà dei politici che ci governano. Y efectivamente hemos estudiado mucho el tema sanitario y hay un problema enorme, pero un problema que está provocado porque tenían un plan desde hace mucho tiempo los grandes capitales internacionales que fueron invadiendo poco a poco la Unión Europea. Ese ente donde se respetaban los derechos, supuestamente, y se empezó a montar para mejorar la vida de los pueblos europeos de la Unión. Questo avviene dovuto alla gestione di grandi capitali che hanno, diciamo, creato questa situazione di precarietà nella sanità. A finales de los 70, Margaret Thatcher trajo un sistema, modelo neoliberal, que lo han citado los intervinientes anteriores de alguna manera. Eso se introdujo en España en pleno momento que estaba el Partido Socialista y había dos fuerzas, digamos, dentro de la acción. En el año 82 entró el Partido Socialista, que recogía la alegría, las inquietudes de toda una población que había padecido 40 años de tiranía y que estaba organizando una transición que no ha sido tan buena como debería haberlo sido, porque hereda muchos vicios del propio franquismo. Allora, tutto comincia con il governo del Partito Socialista nell'anno 82, con una transizione piuttosto questionevole a livello di quello che ci dicevano che sarebbe e quello che c'è stato. Y diréis, hemos venido a hablar de la salud. La salud es lo que mueve a las mareas blancas. La Marea Blanca es un movimiento social que nace en el año 2012, cuando se nos quiere denominar
asegurados con un decreto que quitaba el derecho a todas las personas. Si bien la ley que tenemos, que es la Ley General de Sanidad del año 1986, marcaba con claridad la universalidad de la sanidad y además el pago y la financiación a través de impuestos directos que pagan hasta los migrantes no regularizados. Allora, inizia un movimento sociale chiamato Marias Blancas, di cui fa parte la nostra compagna, per lottare per i diritti della salute attraverso una legge generale di sanità nata nel 1986, in cui attraverso le tasse, le tassazioni a ogni particolare, anche i migranti, eccetera, eccetera, e si finanzia questa sanità pública. 6 años después del muro, de la caída del muro de Berlín, sale un informe en España en el cual ya empiezan a decir que hay que priorizar la economía y que la sanidad resulta cara. Eso es lo mismo que se tuvo como modelo para que en el año 2012 un gobierno de la derecha planteara el decreto que os he nombrado, que provocó la lucha repentina de trabajadores y sociedad en Madrid, formando esa marea blanca que ha hecho 100 mareas blancas a lo largo de los años. Allora, da quando cade il muro di Berlino nell'89 comincia questa deriva, diciamo, di privatizzazione della sanità pubblica, e qui quando nascono questi movimenti di lotta per la difesa della sanità pubblica e per ribadire questo decreto legge di cui si è parlato prima. Pero ahí no hemos quedado. Unos años después, el Partido Socialista es sustituido por un partido de derechas, el Partido Popular, que genera una ley que se llama 1597. Si la Ley General de Sanidad hablaba de la universalidad en todos los términos y de la financiación con los impuestos que da la titularidad clarísima a la ciudadanía, esta ley que hace el señor Aznar lo que hace es saltarse la norma de no concertar nada con lo privado, porque solamente se puede hacer en casos muy extremos. Nunca ha habido casos extremos. Allora, dopo il governo del PSOE, del Partito Socialista, arriva José María Aznar, Partito Popolare, in cui diciamo che tutto degenera ancora di più per le politiche di destra di questo partito conservatore spagnolo, e quindi arriva una nuova legge, che è la legge 1597, che praticamente qui inizia a entrare in questo meccanismo di privatizzazione, delegare al privato dei servizi sanitari pubblici, insomma. Y con ella se hicieron fuertes las derechas en la zona valenciana, donde crearon el modelo Alcira, puramente privado, en el que estaba funcionando como público, pero que se llevaron grandes mordidas los políticos de la zona. Allora, questa modalità, diciamo che il Partito Popolare inizia a prendere più, come si dice, più adepti, più gente che lo supporta, e nasce questo modello Alcira in Nazionale Valencia, che tra l'altro è un feudo del Partito Popolare. E questo modello Alcira, che nasce nel 1999, praticamente è un modello totalmente privato, e quindi diciamo che si conferma la piega che aveva preso appena entrato José María Aznar al governo. Ese modelo ha dado grandes signos de corrupción, entrando algunos de los políticos en la cárcel. Y
ahora salió porque estaba enfermo, pero está estupendamente. En el año, posteriormente a esto, en el año 2011 viene la crisis financiera de Lehman Brothers. Eso produce que en España un gobierno socialista hiciera un cambio constitucional para priorizar la deuda que debíamos financiera de los bancos, la debían, no los ciudadanos, a costa de los servicios públicos, que es lo mismo que vamos a padecer de aquí adelante con la Unión Europea. Allora, il modello di cui parlava prima, il modello Alcira con José María Aznar, ovviamente è un modello totalmente corrutto che propicia al fatto che tanti politici che erano nel Partito Popolare e non solo andassero in processo e in carcere. Questo per finire quel passaggio là. Poi nel 2011 arriva il governo del Partito Socialista di nuovo con Zapatero, José Luis Rodríguez Zapatero, e lì nasce, no, lì succede come contesto storico, succede la crisi del, come si chiama, ma hai detto i Brothers, no? Lehman Brothers, esatto, questa crisi finanziera e poi aspetta, scusate. Effettivamente arriva questa crisi finanziaria che poi viene, praticamente le banche hanno propiziato questo contesto e quindi tutto viene tirato su di nuovo con le tasse del lavoratore e pertanto tutto questo viene a ricadere sulla salute della sanità pubblica, nel senso che il sistema sanitario inizia a avere dei grandi vuoti e nella grande precarietà. Fue un cambio constitucional hecho entre dos partidos en la sombra, no fue un cambio constitucional que pasara por las Cortes Generales. Eso provocó que se pudiera firmar el Real Decreto de Sostenibilidad 16/2012 que dio lugar a nuestro movimiento social. Allora, tutto quello che succede con il finanziamento per riprendere le banche, tutta quella crisi economica che è stata, diciamo, quel soldi pubblico buttato sulle banche per tirarle su, è stato veramente organizzato da questi politici, insomma, del governo che c'era in quel momento là. Poi posteriormente col governo di Mariano Rajoy, sempre Partito Popolare, tirano fuori questo plan di sostenibilità che questo è uno dei motivi per cui nascono loro, nel senso questo plan di sostenibilità che è un plan, questo in teoria senza questo plan di sostenibilità para sostener económicamente. Un plan di sostenibilità ovviamente finto che dice che era per tirare sull'economia e pertanto anche la sanità pubblica, e invece non è vero. E per quello nasce il suo movimento, diciamo, è un po' in quel contesto là. No era cierto que era insostenible, estaba mal gestionado a propósito para desbancar lo público. Esa es la realidad. Plan di sostenibilità fatto apposta secondo loro era un plan di sostenibilità che non era per la sostenibilità esatto. Scusate. Echaron a casi 900.000 personas del Servicio Sanitario Universal sin ningún motivo. Nos llamaron asegurados cuando somos dueños porque somos los que ponemos el dinero con ese impuesto que todas las personas pagan. In questo plan di sostenibilità, tra virgolette, hanno iniziato a fare dei tagli nella sanità buttando via tanta gente, tagliando con i posti di lavoro che dovevano andare a fare sempre di più, invece hanno tagliato, insomma, in tanti punti della sanità pubblica, quindi con meno posti di lavoro e pertanto con una precarietà ovvia nella qualità del servizio, eccetera, eccetera.
A partir de ahí ha ido progresando todo el modelo público-privado de manera muy descarada. No estamos para nada de acuerdo con él, porque como decía Añoleto, la empresa lo que quiere es beneficios económicos. Y la salud no es economía. La salud es un derecho humano que debe preservar cualquier gobierno por ley. Piano piano questa situazione è andata sempre a peggio e lei sostiene, il suo movimento sostiene che la sanità non è una questione di economia, è una questione di diritto fondamentale e va sempre preservata. A partir de ahí, los lobbies, el farmacéutico en cabecera y otros, el farmacéutico se lleva mucho dinero. Nosotros también hemos pedido una farmacia pública, tenemos una militar que se podría usar pero no quieren, y tenemos un partido socialista en un gobierno participado con Sumar, en el que no se está cambiando apenas, bueno, nada en términos los términos que demandamos. Ah sì, in questo contesto c'erano ovviamente i lobby a fare business, quindi insomma, si crea questa decapitalizzazione sanitaria e ovviamente creando un contesto molto parassitario, nel senso che quello va a precarizzare tutto quello di cui stiamo parlando, della sanità, e poi vengono dei partiti politici come Sumar, che sono partiti politici emergenti che poi vengono da Podemos, eccetera, eccetera, però con, diciamo, con un protagonismo un po' particolare, perché pretende un po' di rompere quella unione della sinistra nella difesa della sanità pública. Preguntaban en el título de lo que tenía que hablar sobre la esperanza de la Marea Blanca. ¿En dónde está la esperanza de la Marea Blanca? Marea Blanca de Madrid se ha replicado en todas las comunidades autónomas de España. En España la sanidad está delegada en las comunidades autónomas y el gobierno central, simplemente, que debería de ser el líder, no está liderando la igualdad y las necesidades para resolver la universalidad. Riguardo la speranza delle Mareas Blancas come movimento, allora lei dice che è organizzata in quanto a comunità, è nato a Madrid, però poi piano piano si è, diciamo, steso per tutta la penisola iberica, e quindi praticamente in ogni comunità c'è la gestione, diciamo, la sede di una Marea Blanca, con l'obiettivo di gestire il meglio possibile, cioè di lottare per la difesa della sanità pubblica, indipendentemente insomma, di quello che riguarda, perché allora la Spagna viene organizzata per comunità pubbliche autonome, un po' uguale in realtà, però come un organismo centrale del governo centrale, quindi teoricamente l'organismo centrale dovrebbe gestire in modo equo tutto quello che riguarda a tutte le comunità autonome, ma invece non viene fatto così, quindi loro fanno anche un lavoro in questo senso per rivendicare quella equità, che sia equo la gestione di tutte le comunità autonome. Tenéis que entender que somos un movimiento social, no somos un partido. Un movimiento social que estamos trabajando en red y que tratamos de hacer acciones colectivas que no son tan fáciles, pero que sí que estamos apoyándonos unos en otros, y finalmente hicimos en el año 2017 una coordinadora, últimamente una asociación. Pero no disponemos de dinero, simplemente disponemos de ideología y de convicción. Allora, loro sono un movimento, non un partito politico, e quindi loro si basano sull'impegno delle persone che fanno parte di queste Mareas, lavorando in rete, facendo un tessuto in rete, e attraverso l'appoggio mutuo, e ovviamente non solo per la sua ideologia, insomma, in un modo ideologico,
collaborando fra di loro e supportandosi a vicenda. La situación de la sanidad pública es muy mala, en unas comunidades peor que en otras, pero en todas hay una serie de cosas que voy a leer y luego tú las traduces. Destrucción de la atención primaria, eliminación de las urgencias que tiene la primaria, con lo cual se masifican los hospitales, listas de espera millonarias en algún sitio, en Madrid más de 1 millón de personas en lista de espera por mucho tiempo, en todos los niveles. La salud mental está perdiendo totalmente la financiación cuando es gravísima la situación que ha provocado la situación social. Allora, praticamente elenca un po', per definire un po' per spiegare un po' la situazione molto precaria della sanità pubblica spagnola, come per esempio la distruzione dell'attenzione primaria e cancellazione delle urgenze del primo grado, la massificazione negli ospedali, le liste d'attesa molto lunghe, sia in tutti i livelli, la infrafinanziazione e in generale decapitalizzazione del servizio público. Y todo ese desvío de dinero público que va a especuladores ha acabado en una corrupción. Ahora mismo tenemos un personaje en Madrid que se enterrará en el barquillo, que es el marido de la presidenta de la comunidad, que ha estafado a los ciudadanos con millones durante la pandemia, y así unos y otros. Insomma, tutta questa situazione ovviamente è un brodo perfetto per la corruzione, e quindi in questo momento che è la mujer del quindi diceva che il marito della presidente della comunità di Madrid deve andare a fare un processo dovuto a un interesse di corruzione, insomma, legato alla sanità pubblica. Y detrás el gran grupo Quirón, Fresenius, para algunos los conocerán, que también participa de esta corrupción. Falta liderazgo del Ministerio de Sanidad y hay un fallo autonómico por no ser realmente federal, como nosotros queremos. Allora, dietro a questa corruzione c'è anche il fratello, una famiglia dietro questa corruzione c'è anche un gruppo empresariale che si chiama Quirón, questo gruppo Quirón, e questo gruppo Quirón è dietro a queste Fresenius Helios, che è dietro appunto a tutta questa corruzione, quindi andranno anche processati anche loro. Que quiero aclarar aquí al compañero Noel, que una cosa que he dicho es que ha fallado el modelo de autonomías para la gestión, que debería de ser perfecto como un reloj, pero no es un sistema federal, con lo cual cada uno hace lo que le da la gana sin pensar en la ley, que lo que pedimos es la Ley General de Sanidad. Quindi il sistema è fallito, il sistema delle comunità autonome, e per loro considerano che sarebbe meglio fare un sistema federale in modo che ognuno possa gestirsi in un modo un po' più equo e senza dover, diciamo, stare a aspettare al governo centrale che non riesce ad avere
diciamo, una modalità in modo che guarda tutte le comunità e per quello che è una comunità viene investito in soldi e viene gestito in un modo diverso a quelle altre, insomma. Me he pasado del tiempo y tengo que acabar, entonces decir que todo esto va paralelo a unas políticas internacionales marcadas desde Estados Unidos y que lo tengo aquí en un cuadro más o menos, lo puedo pasar a los compañeros para que lo distribuyan a quien quieran, y decir que la esperanza, y ahora después de que traduzca Noel os diré cuáles creemos todos que debe de ser. Quindi tutto questo secondo las Mareas Blancas è dovuto a tutto un contesto internazionale economico tutto guidato dagli Stati Uniti, insomma dei grandi capitali. Poi lei diceva che c'ha qua un quadro, diciamo, in cui spiega un po' tutto questo che ci ha detto, e se qualche compagno o compagni vuole averlo se lo può dare. El objetivo de la Marea Blanca fue siempre la salud como derecho humano que está en todas las normativas y parte de la propia la ley, no la ley, ¿cómo se llama lo de los derechos humanos? Bueno, ahora no lo sé. Dice che la finalità de las Mareas Blancas è la difesa della salute come diritto umano fondamentale e, come diceva adesso, che entra dentro della dichiarazione dei diritti umani, insomma, universali. El estado de bienestar se está acabando, casi se ha acabado. En algunos era muy escaso. Pero la Declaración Universal de los Derechos Humanos nunca puede acabar. Il sistema di benessere generale sta per finire, piano piano sempre più precario, però quello che dice è che essendo un diritto fondamentale, un diritto umano fondamentale, non dovrebbe finire mai. Nuestra esperanza efectivamente es, como han dicho aquí, es luchar sin parar, convencer bajo unas premisas del valor de la humanidad que ahora mismo se están viendo claro y alto que no existen con el tema de Palestina. Palestina es la punta del iceberg de un modelo que es deshumanizado, es la deshumanización del mundo. Acabo diciendo, por tanto, que el neoliberalismo mata, que destruye la salud universal, que roba el patrimonio del pueblo, que mata a los pueblos y que liquida el Estado democrático, social. ¡Viva Palestina libre!